Kwrak salo chengwi rwjakha hasteni TRBT bai naikoljak STGT eba Selection Test for Graduate Teacher ni amjokmung. Phiya Agulini Borjong Uchator Madhyamik Balika Vidyalaya rwngnogo khoroksa bukhukno amjokmungo achuk rwjakliya, 2 minute lerwi phaima bagwi hap rwjakliya amjokmung holo. Wai kwbang yakung romwi khulumya mungsa khe koiwi naikha hap rwna rwjakliya amjokmung holo bukhuk Shilpi Das no. Paithago kap bai kok bai wngna nangkha hapmani doglam bwskango. Ulo kokthumnai rok bai malaiwi a bukhuk sakha amjokmungno mwrwgwi tongnai haphangni tang bedek rokno bo wai kwbang koiwi sai naikha. Phiya soti kainwi lerwi phaio hwnwi amjokmungo rw rwna soiliya bukhuk Shilpi Das no. Sir, আমি 11টা 32 মিনিটে পরীক্ষা দিতে আইছি, আমার ঢুকতে দিছে না 2 মিনিটের লেগে। আমার এখন যদি একটু ঢুকতে দেন, আমি একটু প্রশ্নটা দেখে আত্মাটারে শান্তি দিতে পারতাম। স্যার, আপনি একটু আমার দয়া করেন, একটু প্রশ্নটা দেখার লেগে। কার কাছে আবেদন করতেছেন? শিক্ষামন্ত্রীর কাছে। Phiya sana thangkhe hasteo kwbangkukno hasteni rwjakma raidarokno swbaiwi tongo, aborokni khe kunu buj najakya. Phiya kisasa jorani pherwi soti kainwi lerwi sokphaima bai amjokmungo se achuk rwjakliya sakha Subhas Sutrodhor Shilpi Das ni logisong. 5 মিনিট আগে এসে, তাও না। তারা অনেক রিকোয়েস্ট করা হয়েছে, তারা সুপ্রিম কোর্ট দেখায়, আমরা নিয়মের বহির্ভূত কোনো কাজ করতে পারতো না, এই সেই। আজকে যদি অন্য কেউ মিনিস্টার টিনিস্টার অন্য কেউ হতো, তাহলে হয়তো এটা হয়ে যেত আর কি। আমরা তো আর এরকম কোনো এসব নাই, তার জন্য আমাদের হয় নাই।